الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Al-Fatihah kedua, Bapak Ibu sekalian, kami minta akan kesediaannya untuk menghadiahkan khusus untuk orang tua kami yang insyaallah besok nak operasi, ya. Jadi besok nak operasi karena telapak kakinya itu bengkak. Hasil dapat rujukan disuruh bedah di Akagani. Minta kesediaannya membacakan suratul Fatihah agar diberikan kelancaran, diberikan kesembuhan. Penyakit ini menjadi sebab gugurnya dosa-dosa dan senantiasa diberikan curahan rahmat, inayah, ampunan dan maghfirah serta hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin salihah lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Henti-hentinya Al-Faqid mengajak kepada kita semua untuk senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur terhadap setiap nikmat, bersyukur terhadap setiap karunia, bersyukur terhadap setiap anugerah yang Allah titipkan kepada kita. Sehingga dengan nikmat, karunia dan anugerah tersebut, kita selaku hamba Allah yang beriman, umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beragama Islam, dapat melaksanakan salat maghrib secara berjamaah di rumah-rumah Allah, lalu berkumpul kita, bermuajahah, bertatap muka dalam majlis zikir yang insyaallah majlis ini menjadi sebab saksi bahawa kita sebagai hamba Allah mempergunakan kesempatan hidup dengan sebaik-baiknya, dan insyaallah kumpulnya kita hari ini di rumah Allah menjadi sebab kumpulnya kita kage di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah, bersyukur kepadanya dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada baginda agung sayyidul anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang karena sebab
baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita semua ada di dunia. Bahkan Nabi Musa pernah minta kepada Allah, kalau seandainya bisa memutar waktu, maka Nabi Musa ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita yang menjadi umat Nabi patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab spesialnya kita walaupun umat Nabi terakhir, tetapi umat Nabi terakhir inilah yang nanti akan masuk terlebih dahulu ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala sebelum nabi-nabi atau umat-umat Nabi terdahulu. Inilah bentuk dari kemuliaan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu kita bersyukur, bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masyaallah hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita berzikir, Al-Fakir ingin sedikit bercerita bahawa Al-Fakir ada membina satu majlis di kilometer 9. Itu diisi oleh orang-orang yang datang dari daerah, berkumpul di sana mencari uang, mencari rezekinya Allah Subhanahu wa taala. Di sana sekitar 50 sampai 60 orang. Ada yang sepasang suami istri, ada bujang, ada janda, ada gadis. Ya. November 2023 awal masuk zikir ke sana mendapatkan penolakan yang sangat luar biasa. Sampai kawan yang ngajak ini, ownernya ni ngomong, "Ustaz, kita ke KM9 siap niat kita jihad." Saking kan ini yang nak dimasuki tempat yang sangat Texas. Kalau wong Jakarta dengar Palembang cuma 2 tempat yang dia tahu. Mendak Kertapati, Tangguh Untung. Itu dulu. Terkenal dengan apa? Terkenal dengan apa? Macam-macam. Terkenal dengan kiai-kiainya, juga terkenal dengan centeng-centengnya. Ngomong preman marah dicegat aku balik ini. Sebut tu nama Jirusli, juta bila lah kamu. Dak dimandi kenyo, jangan macam-macam. Iya, inilah Bilal nila yang sibuk apa telepon mana Pak Haji? Dak ngangkat. Oh, Ustaz mandi ke mayit. Masya Allah. Nak tiap hari. Ku jenguk keranda tu caknya seger terus. Iya yang di sini ya. Masya Allah, jangan macam-macam. Mandi tak setuju beliau tak dimandi kenyo. Siapa nak mandi ke? Baca mandi mayit dewek. Tidak baca, ya. Maka terkenal Tangguh Buntung dengan Kertapati. Sama Kertapati, kami besar di Kertapati memang luar biasa. 2000-an itu wah, tak usah dikatakan lagi. Kami ini kalau tidak diselamatkan sama Allah jadi preman juga kira-kira Pak. Iya. Hobi tawuran, dulu tawuran sama satu laut terus. Ya, sahur, Ramadan tuh sahur. Habis sahur, nenggal ceramah dulu di masjid. Kami ke masjid. Ke Jamil Khoret itu di pinggir sungai. Ke masjid dulu kami nenggal ceramah. Laparak setengah 6 itu mulai ke jembatan kami ngapung ngumpul ke batu. Taburan. Ya. Tapi karena Allah sayang diselamatkan sama Allah Subhanahu wa taala. Maka kami tidak banyak hidup di Kertapati itu. Dari SMP mental ke Marogan, SMA mental ke Jakarta. Selesai mental ke Jakabaring. Pokoknya tidak pernah tinggal di Kertapati kecuali waktu masa SD. Maka pandangan orang terhadap Kertapati dan Tangguh Buntung itu juga ada di KM9. Ini tempat begawi itu baik ya. Saking kenyo di sana segala dosa dibuat. Yang zina, yang pacaran, judi online, nyabu tidak? Tidak ya. Judi online. Apa dia judi online itu? Bahasa gaulnya slot. Ada tak yang nyelot di sini Pak? Ate Ustaz, depo tipis bae. Sama bae. Depo 50 sama bae. Tak boleh. Ya judi juga. Maka November ini November ya. November ini belum. Oktober. Oh belum berarti.
Bulan depan itu anniversary, milad. Mulai satu persatu, Pak. Inilah dahsyatnya zikir. Inilah dahsyatnya zikir. Hati yang keras, bahkan hati yang mati bisa hidup dengan zikir. Bahkan pertama kali masuk sana, Pak, besoknya ownernya dikumpulkan, mereka ngumpulkan masa, minta ownernya datang, bilang kami kesini nak nyari duit, bukan nak zikir. Saking kenyang. Jadi kalau aku lagi ngomong macam ini, ada yang ngerokok, ada yang selonjoran, ada yang berlari ke belakang pintu, mereka ngobrol terus, baik terus, zikir terus, sampai pada akhirnya tadi aku agak terharu juga. Yang biasanya mencar sekarang kumpul kalau dalam satu tempat. Bahkan ada satu orang yang paling menentang dakwah zikir di tempat itu. Di awal-awal dia mengusulkan, Ustadz boleh mengusulkan ditambah lagi Yasin. Wah, Pak. Belum ada majelis lain yang mengusulkan nambah amalan. Ada yang nak mengusulkan nambah Yasin. Mereka panjang waktunya dari jam 9 sampai 15. Kita ni mepet waktunya. Maka ada yang mengusulkan, Ustadz macam mana kalau kita tambah lagi Yasin. Alhamdulillah. Bukan baik mereka yang merasakan dampak zikir ini, Bapak Ibu sekalian. Al-Fakir. Ustadz cipta nelpon. Kami sendiri Al-Fakir di awal-awal menikah dengan istri yang sekarang ini. Itu Pak Bu, hati ini keras. Apalagi wong yang pernah gagal berumah tangga, itu keras hati kita. Nak marah deh bawaan. Di tengah-tengah masa duda dapat ijazah zikir Asmaul Husna ini, alhasil mulai ngamalkan dewek. Jadi ngamalkan dewek dulu baru ngajak wong. Lah rasa kita dapat feel-nya baru ngajak wong. Dari 1, 2, 3, sekarang 14 majelis yang ada di bawah bimbingan kita dan binaan kita. Alhasil di saat itu mulai yang tadinya pengen marah baik, mulai tidak pengen marah lagi. Yang tadinya bawaannya kesel baik, mulai rasa kesel itu hilang. Ternyata yang kami rasakan di saat mengamalkan zikir ini, zikir apapun itu zikir apapun itu, haddad atau saman, semuanya. Kebetulan kami pas lagi ngamalkan zikir Asmaul Husna. Karena kalimatnya ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Siapa yang banyak mengingat Allah, maka hatinya akan tenang. Apapun kalimat zikirnya. Kebetulan kita Asmaul Husna, maka ini dawamkan terus. Ternyata satu orang mulai dapat hidayah sampai yang ada di benaknya cuman pengen mendengarkan suara azan. Sampai yang dia tuh 14 tahun tak galak sholat, gara-gara lakinya meninggal, sekarang mulai galak sholat. Ada ibu-ibu janda masih muda, kalau dulu sebelum masuk zikir, bahkan awal-awal zikir, dia di rumah itu pakai celana pendek, rambut dipikop. Setelah kita kasih nasihat bahwa perempuan wajib menjaga auratnya, maka mulai dia berhijab. Ini yang cerita ownernya. Sampai hari ini jalan 1 tahun dia istiqomah menutup aurat. Inilah dahsyatnya zikir. Zikir ini Pak Bu macam banyu. Tahu banyu? Batu itu kalau dihantam dengan batu hancur. Dibakar dengan api dia belah. Tapi dengan tetesan air batu yang keras akan berlubang, akan menimbulkan lubang yang rapi dan indah. Maka yang kita merasa hati kita keras, mungkin dulunya kita nih bosnya dah, apalagi dulunya bos pensiun nih dah, masih ada rasa-rasa bos tadi dah, telunjuk saktinya masih aktif, walaupun sudah off, masih bawa anak nak dihormati, masih bawa anak disanjung-sanjung. Maka banyak-banyak berzikir, insyaallah hati kita yang tak damai jadi damai, hati kita yang tak tenang jadi tenang, hidup kita yang kacau insyaallah mulai Allah perbaiki. Yang hilang arah mulai diberikan arah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah dawamkan zikir, jadikan ini makanan kita sehari-hari. Yang kedua, jangan lupa jaga salat. Walaupun kita ahli maksiat, tetap jaga salat. Kenapa? Karena salat itulah yang kelak akan memperbaiki hidup kita.
Insyaallah. Jadi ya, kaget kalau sudah dicetak sama Pak Haji buku itu, bikin kesepakatan. Kalau memang buku tu pengen dibawa balik, fotokopi. Nah, ini fotokopi. Ini fotokopi ya mazhar ini bolehlah, kreatif juga mereka. Tapi kalau baca cetak sikok baru fotokopi, hemat dia. Karena kalau nyetak sikok buku 15.000. Ya kalau nak irit di fotokopi. Kalau baca bikin stempel masjid ininya, ya. Yang pengen bawa di rumah, dawamkan di rumah, boleh di fotokopi. Atau yang punya HP filenya ada, kami ada file, minta kami kirimkan. Maka jadikan Asmaul Husna ini dawam zikir harian kita. Kapan bacanya? Bacanya pagi habis subuh sama menjelang maghrib atau ba'da maghrib. Maghrib nunggu isya, mojok di sana. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu linnabi habibina ya Allah. Nak bersuara silakan, tidak bersuara dah mati biar apa. Yang penting kita berzikir insyaallah ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, aku yakin nian karena manusia ini pasti banyak masalah. Oleh karena itulah kita harus mencari solusi macam mana masalah ini harus dipecahkan tanpa menambah masalah. Karena kita memecahkan masalah dengan masalah atau menambah masalah, contohnya kita ngutang untuk nikahan anak, ditagih-tagih kawan terus, tak kata solusi, akhirnya apa? Minjem pinjol. Nah, itu namanya menyelesaikan masalah dengan masalah. Ngadep Allah dulu, ya Allah buntu nian ya Allah, utang numpuk, duit tak kati, gawe tak kati, cak mana solusinya? Zikir. Kaki ada Allah berikan jalan keluar dari permasalahan kita. Apa kaki perjalanan dang mutiara, gali tanah ketemu emas balok, ya tidak kata yang mustahil. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kalau Allah sudah berkehendak terhadap hambanya, apapun itu bahkan mustahil bagi akal kita, tetapi kata Allah jadi, maka terjadi. Insyaallah. Silakan dibuka buku zikir. Allahumma shalli ala Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. إن الله غفور رحيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. حسبي ربي جل الله. ما في قلبي خير الله.
نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لي ولوالدي ولأصحابي الحقوق الواجبة علي ومشايخي وأهلي وأولادي وذريتي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر
شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بدأنا والحمد لربنا والصلاة والسلام للنبي حبيبنا. يا الله يا ربنا أنت مقصودنا رضاك مطلوبنا دنيانا وأخرانا. يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بارئ يا مستعظم يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سامع يا بصير يا حاكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا عليم يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معين يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدر يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا ولي متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك مالك الملك ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا الله يا نافع يا نور يا هادي يا مانع يا باقي يا وارث يا راشد يا صبور عز جل ذكره بأسمائك الحسنى اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وذرياتنا كفر عنا سيئاتنا واستر على واجبر على نقصاننا وارفع درجاتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا ونور قلوبنا
يسر أمورنا واصلح أجسادنا دائم حياتنا إلى الخير قربنا عن الشر بعدنا والقربى رجاؤنا أخيرا منا المنى بلغ مقاصدنا واقضي حوائجنا والحمد لإلهنا الذي هدانا صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعلى كل معلوم الله. Setelah ini kita berdoa. Di antara cara agar kita punya doa itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah katakan dalam Al-Quran, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Sesungguhnya Allah memiliki nama-nama yang agung. Nama-nama yang agung. Sesungguhnya Allah memiliki nama-nama yang mulia. Fad'uhu biha, maka berdoalah kamu dengan nama-nama tersebut. Nama-nama itu sudah kita senandungkan. Bahkan doa yang tidak diawali dengan salawat kepada Nabi dan ditutup dengan salawat, doanya tidak akan diijabah oleh Allah. Maka kita sudah bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka waktu ini adalah momen terbaik kita untuk berdoa. Maka jangan berdoa dengan doa yang biasa, minta kepada Allah dengan pintaan yang tidak biasa. Berdoa dengan doa yang bukan doa biasa. Minta sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin banyak kita minta kepada Allah, Allah semakin cinta kepada kita. Astaghfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وجميع إخوانه من النبيين والمرسلين والملائكة كلهم أجمعين اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم ونسألك اللهم بأسمائك التي سميت بها نفسك ما علمنا منها وما لم نعلم ونسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول العرش وبالأسماء المكتوبة حول الكرسي ونسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في جبهة جميع الملائكة ونسألك اللهم بالأسماء التي إذا دعيت بها أجبت وإذا سئلت بها أعطيت ونسألك اللهم بالأسماء التي دعاك بها سيدنا آدم وسيدنا إدريس وسيدنا نوح وجميع أنبيائك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعليهم أجمعين واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وجماعاتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونور قلوبنا وقلوبهم بنور العلم والهداية والحكمة وارزقنا وإياهم رزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا وعلما نافعا وعمرا طويلا مباركا وحسن الخاتمة واجعلنا وإياهم من أهل الذكر وأهل الفكر وأهل القرآن وأهل الجنة ومن السابقين بالخيرات وقد حاجاتنا يا الله وقد حاجاتنا يا الله قبولkan hajat kami ya Allah, hajat orang tua kami ya Allah, hajat guru-guru kami ya Allah, hajat jamaah kami ya Allah, hajat kaum muslimin muslimat, mu'minin mu'minat ya Allah, waqdi hajatina ya Allah, iqdi hajatina ya Rahman, iqdi hajatina ya Rahim. Kabulkan hajat kami ya Allah, permohonan kami ya Allah, doa-doa kami ya Allah, harapan-harapan kami ya Allah. Berikan kepada kami kebaikan di dunia juga kebaikan di akhirat ya Allah. Ighfir lana ya Rahman, ampuni dosa-dosa kami ya Allah, dosa kami yang dahulu, dosa kami yang hari ini kami lakukan ya Allah, sengaja maupun tak sengaja ya Allah, nyata-nyata maupun sembunyi ya Allah. Ighfir lana ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, orang tua kami ya Allah, sanak famili kami ya Allah, saudara-saudari kami ya Allah, jamaah kami ya Allah. Ighfir lana ya Allah. Yang telah meninggal dunia ya Allah, terima setiap amal ibadah mereka ya Allah.
ampuni khilaf salah dosa mereka ya Allah. Jadikan kubur-kubur mereka rawdatun riyadil jinan, taman-taman surgamu ya Allah. Wa la taj'al qabrahum hufratan min huffarin niran. Janganlah kau jadikan kubur mereka jurang-jurang neraka-Mu ya Allah. Ighfir lana ya Allah, ighfir lana ya Rahman, ighfir lana ya Rahim, ighfir lana ya Allah. Allahumma aftah alaina abwaab al-khair. Ya Allah, bukakan pintu-pintu kebaikan-Mu ya Allah di tempat kami ya Allah, di hati kami ya Allah, di fikiran kami ya Allah. Wa abwaab al-barakah, bukakan pintu-pintu keberkahan-Mu ya Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Wa abwaab ar-rahmah, pintu-pintu rahmat-Mu ya Allah, bukakan bagi kami semua ya Allah. Wa abwaabal maghfirah, bukakan pintu-pintu ampunan-Mu ya Allah bagi kami yang setiap detik bermaksiat kepada-Mu ya Allah. Wa abwaabal hidayah, bukakan pintu-pintu petunjuk-Mu ya Allah bagi kami agar kami tak tersesat ya Allah, tak salah melangkah ya Allah, tak salah dalam memilih kehidupan ya Allah. Wa abwaabal hidayah, senantiasa bukakan pintu-pintu hidayah-Mu ya Allah. Kami yang sering lalai dari mengingat-Mu ya Allah, terkadang kami tak taat terhadap perintah-Mu ya Allah. Bukakan pintu istiqamah-Mu ya Allah agar kami istiqamah dalam ketaatan dan kebaikan. Wa abwaabas sihah ya Allah, bagi kami yang sakit, orang tua kami, guru-guru kami, jamaah kami yang sakit, maka angkat penyakitnya ya Allah, berikan kesembuhan ya Allah, jadikan sehat, jadikan sakit itu ya Allah sebab mengukur dosa kami, jadikan kesehatan nanti menjadi sebab kami dekat kepada-Mu ya Allah, semakin taat terhadap perintah-Mu ya Rahman. Wa abwaabas salamah, bukakan pintu-pintu keselamatan-Mu ya Allah, selamatkan kami di dunia, selamatkan juga kami di akhirat ya Allah. Wa abwaaban ni'mah, bukakan ya Allah pintu-pintu kenikmatan-Mu ya Allah, nikmat di dunia juga nikmat di akhirat ya Allah. Wa abwaabal jannah, bukakan ya Allah pintu-pintu surga-Mu ya Allah. Wa abwaabal jannah, bukakan pintu-pintu surga-Mu ya Allah. Jadikan kami semua orang-orang yang kami cintai ya Allah kelak masuk ke dalam surga-Mu ya Allah bersama dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bil Islam ya Allah. Jangan wafatkan kami ya Allah dalam keadaan beragama Islam. Allahumma khtim lana bil iman ya Allah, wafatkan kami dalam keadaan beriman. Jangan kau wafatkan kami dalam keadaan kafir ya Allah, dalam keadaan kufur ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah ya Allah, wafatkan kami semua dalam keadaan yang husnul khatimah. Jangan wafatkan kami semua ya Allah dalam keadaan yang su'ul khatimah. Akhiri hidup kami dengan akhir yang husnul khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartahu ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا عصرا إلا يسرته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا
إلا هديت ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رحمن يا رحيم يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قول. Semoga apa yang menjadi hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri majlis kita pada malam hari ini dengan sama-sama melafalkan hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.